sekarang sih kayaknya. Yes. Kira-kira. Mungkin gak sih mereka lari-larian itu karena takut diambil sama para krokodil ini. Maksudnya udah tahu kakinya itu mau ngambil atau gimana sih ditanya. Soalnya dari tadi lihat gaya-gayanya tuh ada yang lari, pada lari. Tolong boleh lampu itu dimatiin, sinyal dimatiin ya. Semua dimatiin, nggak boleh ada lampu. Di sini, di sini ada lampu. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak usah naik di sini dulu. Gua mau filmnya kemana ya? Kasih dinyalain tuh yang hidupnya ya. Oke, mulai. Sekarang sih kayaknya. Yes. Kira-kira. Wajar nggak? Di atasnya bangku. Yang lari cepat itu kali ya? Iya. Ada. Kosong. Mungkin gak sih mereka lari-larian itu karena takut diambil sama para krokodil ini. Maksudnya udah tahu kakinya itu mau ngambil atau gimana sih ditanya. Soalnya dari tadi lihat gaya-gayanya tuh ada yang lari, pada lari. Tolong boleh lampu itu dimatiin, sinyal dimatiin ya. Semua dimatiin, nggak boleh ada lampu. Di sini,